Hello, FBCI podcast in rak thlirsak ṭheutu nu le pa u le nau, hi tawk hmun ihsin nan kut kan lo kai leh sal a si. Kan tuah rero zo vekin tuiṭum ih kan thutlangpi Biblical Counseling season 2-nak a simi sung ihsin tuih caan ah episode 7-nak kan thleng thlang ih, hi episode 7-nak ih kan rel dingmi thu hi hleice in ninghan riahsiatnak lam thawn pehpar aw in, ninghan riahsiat kan ti tikah thil tampi a um ih, sim zo bangin minung tisa in nung kan si tikah, ninghannak, riahsiatnak maw, a phunphun tong thei ringring kan si. Any reason, phunphun ruangah. Cumi sung ihsin Pathian thu thawi kan tuamhlawm aw lo asile, amah Pathian vuihramnak le biakinn pan nawn lonak tiang dinhmun ih suak hi kan tam zet. Cumi sung ihsin ziangtin midang kan tuamhlawm ding, kanmah le mah kan tuamhlawm aw ding timi pawl thupi zet ih in hlawmtu dingah kan FBCI Associate Pastor Reverend Henry V L Mangaih kan rak sawm leh sal ding a si. Ih sim zo bangin grief kan ti vete in a tlangpi thu cun thihlauhnak lam hi kan thinlung ah a um tlangpi ṭheu ti a si. Tuih caan ah hin thihlauhnak lawng hi kan tonmi a si cuang lo ih, thihlauhnak lengah thil tampi ummi lakah, ziangmi pawl si, hi riahsiatnak in tongtertu tlangpi thu in ziangtin si himi sung ihsin, kan hnem aw ding, kan pawm aw ding, kanmah le kanmah khal siseh, midang khal siseh timi pawl te, in hlawm dingah, caan nangmah in rak nak rih aw la te. Ka lungawi si. Kan thlacamnak ah hin ṭuan lonak, sinpi lonak, remcaan lonak pawl hi kan dil lem lo. Kan thlacam a tam sawn hi Bawipa, thluasuah in pe aw, malza in sawm aw, hnaṭuan thar in pe aw, ti vek hlir khi si. Asinain kan Khristian nun taktak ah hin cutin a rak si lem lo. Tluannak kan dil nain voi tampi cu damlonak, harsatnak, tluan lonak sawn tla kan parah Pathian theihpinak in a rung thlen. Curuangah kan duhhrilnak ih tel lo harsatnak tamtak kan hnenah a rung thleng ih, ṭhimnak ah rualpi ṭha thawi kan karlak ah ih ṭhen awknak a rung um. Kan duhdawt zetmi ramdang ah in fehsan, kan duhdawt zetmi innkhuan in tlawnsan ti vekin maw? Cun kan duhdawt zetmi fala le tlangval karlak khalah phatsan awknak ti ve. Ti hitin kan um ih innsungsang kan din ding bang ti lai ah, lole nupa duhdawt aw zet karlak khalah si lo saw, rinum awk lonak, rinum lonak ruangah, pakhatkhat ruangah, Satan tukforhnak ruangah ih pehzom awknak a kekkuaimi hmuh ding a um. Cuvekin ṭhimnak ah hnaṭuan thu thawi pehpar aw khalin, cuvek khavek sipuai ka tuah ding ih, ka hlawhtling ding ti vekin minung lam in khuakhan kan nei nain voi tampi ahcun kan khuakhan vek ih thil a rung can lo tikah beidonnak, ninghannak, riahsiatnak a phunphun in kan nun in noi ṭheu. Malte ka van lo tan ta ding, la lak lo zet ding ta. Si, si. Na ṭongkam khat tein ka thinlung in nan toktu te um ih. Harsatnak kan tong te a phunphun. Na van ṭongkam na van telhmi te pakhat kha Pathian ih theihpinak na van timi te kha. Si, si. Pathian ih theihpinak timi hi, mitu te a te, ka van thinlung um ve cu, aw, ziangkim kan tonmi hi Satan pa hnen sin tampi kan ton um te, Pathian ih theihpinak tel lo in kan parah thil a thleng dah lo timi hi. Si, si. Khami te kha ka van lo tan ta ih te. Aw, aw, a thupi tuk khami kha ka sim duhmi lak khalah a telmi si. Khristian kan si ruangah Pathian ta kan si. Jesuh Khrih thisen ih leimi kan si ih kan parih a kha bikmi siatnak thlenmi khalah hin Pathian ih hmuhnak, Pathian ih theihpinak, Pathian ih siannak a tel timi hi fiang takin kan thei si le, cumi cun khatlam ah pahtlang theinak khalah, in hruai cih hlah. Thupi tuk si. Si, a hleice in ṭhimnak ah ninghan riahsiatnak kan ti tikah tu ṭhimnak thil ṭha kan comi pawl pakhatkhat kan sunral tik khalah kan ningha kan riahsia ko nain a hleice in kan duhdawtmi kan ti men ding, kan nupi, kan pasal, kan fate lo let sungkhat pakhatkhat in in thihsan ih ṭhen awknak a um tikah hin minung dan ah a kha bikmi tuarnak dinhmun ah kan thleng. Pacang ṭha ka si ti man khal a um lo. Um lo. Kan duhdawtnak a thuk paoh le kan tuar kha a na a si mai si. Cumi cu si tikah zumtu kan si, Pathian thu in ziangtin thazaang ka la ding. Lolen kan rualpi pakhat hitawkah a duhdawtmi a nu a pa maw unau sungkhat ih a thihsan tikah ziangtin ha thazaang ka pek ding timi kan zir. Lole Pathian thu hmangin maw, ca phunphun hmangin maw, ziangtitin maw si, himi hi kan timtuah ih kan zir tengteng a ṭul. Curuangah a pakhatnak ah kanmah le kanmah kan tuamhlawm awk dan ding kha ziangtin kan tuamhlawm aw ding timi thuthum tein zoh sehla ka ti. Ka run sim ding ih ka simmi sungah na duhmi um asile khun rak tan phah kei zo. A pakhatnak ah cun thihlauhnak a si maw? Kan sunsak zetmi thil ṭha pakhat pakhatkhat kan sunral tikah ziangtin kan pahtlang thei ding, cui kan ninghan riahsiatnak cu ti si nen kan sunsak zetmi, kan sunralmi thuhla kha kan thinlung ah pai men loin kan ṭong suak ding, kan rel suak ding. A pek ahcun a na tuk ding. Tu ṭhimnak men men ah kan taksa ah kan ha um cu maw? Kan ha um ih cule khun kha kan ha kha pakhatkhat a nat ruangah khati um khal le a remcang thiam lo. Kan thlong. Kan thlong tikah zoh a mawi lo. Zoh a mawi lo lawng hmasa a na tuk. A na ihsin thi a suak bet ih patke tla kan ret. Nain kha cumi kha, hihi ka ha a nat ruangah a si. Hihi thil pakhatkhat ka parah cangmi a um a si ti kha kan thei ih, cutiin cui kan theih fengnak khan a rei a rei ahcun cui a thlong cing ih kan ha kim nawn lo cing ih um thei dan kha in seh. Um dan cu. Aw. Hathlong timi hei phang ih a na tuar ringring hnakin cui a na mi kha phorh ih, si, si, phorh sungah cu a na zet nain, si, leh hnuah kha a na um nawn lo mi kha. Si, si. Si, tahṭhimnak ah. Netah vivo ahcun kha, si, aw, a nat ruangah ka thlong a si, si ti theihfengnak khan kha, si, kanmah khal a damnak in pe. Tu ṭhimnak men men ah kan duhdawtmi kan sungkua pakhatkhat in thihsan tik khalah a hleice in kan Laimi in Pathian hmin ih topi tawknak maw, ruahvuinak program kan tuah tikah sungkua lam in caan an hman ṭheu khi thil ṭha ngaingai a si. Tu ṭhimnak ah, kan nauhak lai ahcun ih kan sungkua thuhla kan rak nom lai caan maw, cuihsin kan duhdawtmi in thihsantu pawl kha kan sungkua hrang ih an sunlawi zia ti vek maw, kan neihmi thil ṭha khal sehla aw, cuvek khati vekin kan rak um dah timi kha thinlung ah pai men loin kan simsuah, kan ṭongsuah tikah hin cumi cun kan nunnak ah a pakhatnak ah damnak in pe. Cu kha a pakhatnak, a pahnihnak ah cun ziang tuarnak lak khalah hin a thupi bikmi cu Pathian thu hmangin hi ka par ih thil thlengmi tuarnak, sunralnak, ninghan riahsiatnak hi Bible in ziangtin ha hi thuhla hi a sim ti a si. Voi tampi cu tuarnak kan ton caan ah Pathian kan hngilh. Kan mang dingmi pawl bik kha kan hngilh. Si. Bible kan hngilh ṭheu. A ngaingai tein ti le cu Bible ah kan kir ding. Pathian mi pawl David, Job, Paul an nun zaram tluan tuarnak in a khat. Curuangah Bible in ka tuarmi hi, hi thihnak a si ah maw, thil pakhatkhat sunralnak a si khal len, ziangtin ha himi thu hi Bible in sim ti hi zumtu in Bible kan kau ih kan zohkir tengteng a ṭul. Thupi tuk si. Cumi ah ṭhimnak ah hiti ka von ti ding. Kan sualnak ruangih kan tuar ah a si maw? Cumi si le cu rem awk mei ding kha si mei. Ṭhimnak ah. A si lo len thihnak kan par ih a thlen ruangih riahsiatnak a si maw? Bible in thihnak ziangtin ha in sim. Bible ah hin Pathian in in rak khi buh thu kan ti kei cu. Kim zetin si. Curuangah a lenglam khal aw a ṭha ve ko nain Pathian minung hrangah cun Bible hi a tawk a si. A ṭha tuk Bible hi. Cuihsin phatsan lo le hnun kan tuar tikah Bible ah Pathian minung pawl, David, Job pawl, Paul pawl khal hnun phatsan an rak tong. Asinain cuvek caan ah Bible in in khihhmuh ringringmi cu minung lamdan ah ziangvek dinhmun si ah kan um a si khal len kan thuanthu a cem hrih lo. Damnak cu Pathian ah a um. In khihhmuh ringring curuangah Pathian lawnglawng hi in hnem theitu, Pathian lawnglawng hi in runsuak theitu a si ti kha Bible ihsin kan zoh, kan fiang a si len kan riahsiatnak lak a si in Pathian hlatphahnak lamah si loin, Pathian camsiatnak lamah si loin, Satan lungawi zawng ih nunnak lamah si loin Pathian hmuhnak ah kan tuarnak ihsin Pathian kan ko, Pathian kan pan a si len kan tuarnak phen ah khan amah Pathian in damter kan. Thupi tuk. Himi zawn ah na tiplammi tla si lo men thei nain kan Laimi lakah tampi ka hmuh tonmi keimah dinhmun ka te. Tui kum 30 le ti ka si ve thlang ih kum 30 le ti ah khan, ka hmuh tonmi a rak um phah phah ih cumi lakah thihlauhnak ruangah a hleice in, thihlauhnak ruangah hin a si lo men le ṭhenawknak ruangah kan ti kei si te. Thih tian maw, nun tian a va thih ah maw? Khi Pathian hi za kan va mawh thluk ciamco cu a si lo ding nain biakinn hi a kumkum ih thleng duh nawn lo ti vek dinhmun tiang ding ta hi minung hi kan tam zet ṭheu. Ih himi pawl dinhmun ah hin ka zoh tikah hin ziang ka ti ding, tu na rel vek te. Inn lamah maw, pakhatkhat ah maw, khi bawmtu maw, kan ṭul zet vek cu a bang nain, asinain a thupi cemmi hmaisabik rak simmi te pakhat, Pathian theihpinak tel loin ka parah ziang awk theng lo timi. Amah Pathian hnen ih tui, David pawl siseh, tahṭhimnak na run lakmi, biakinn ah an feh mai. Si. Pathian thangṭhat mai. Si. Hi vek hi nangmah in te hin ki iang ti ziangmi tlaksamnak an nei ke ti na ruahmi dah. Ka timlammi ta si lo mai thei, ka si lo, rak si ka khat te. Hi vek ruang hi biakinn thleng duh nawn lo tiang tiang, a kum kum i biakinn thleng nawn lo ti vek ti te hi, ziang ti vekin ha, kan thlir duh le kha an rak um pang ta si le te. Anmah din nunnak kha se himi thazaang laknak an hman theinak dingah hin, na timlammi si lo men thei nan, in hlawm te ke bawmhal te na ruahnak te. Si, thihhlauhnak thu ah a si ah maw, kan tumtah vek thil pakhat khat a um lo tikah hin Satan a hraw duh ngaingai. Minung kan thinlung ah duhdawtu Pathian a si ahcun ziang ruangah so hi vek hi na parah a thlenter maw? Ziang ruangah so hi vek na ton a sian tiin Satan in a tumtahmi cu biakinn khal thleng nawn lo, Pathian hlat deuh deuh ih kha ti um ding kha si. Amah lawngte cu Pathian ih tumtah vemi cu ziang ha ti si len, Pathian ih in naih lo lai caan a nei lo nain minung lamdan ih kan siat bik caan ah hin Pathian hin in naih sinsin, in biak a duh. Tu ṭhimnak ah Isaiah kan von zoh a si len, Siangpahrang Uzziah a thi hnuah Pathian ih sunlawi zia ka hua a si ti. Umzia sawn cu minung lamdan ah a tuar bik caan ah khan teptu Pathian kha naiten amah bawmtu dingah a rung. Satan ve tung cun Pathian hlat ding zawngin, khawm paih lo ding zawngin, Baibal khal siar nawn lo ding zawngin, thlarau lam thil daithlan ding zawngin hna a ṭuan. Cumi kha kan nun ah kan fimkhur a ṭul. Curuangah vanduainak kan par rung thlenmi hi Baibal in ziangtin ha a sim. Pathian minung pawl te hi vek an rak ton tikah ziang ti vekin an um te. Baibal ah kan kir cingcing a si len, cumi in bawm ding ziang ruah ti si len, Baibal Pathian minung pawl kha an harsatnak kha Bawipa hnenah an thlen. Si. Bawipa hnenah an sim, an ṭongsuak, an ninghamnak samdak hi cu zoh ta sehla ti. A mak tuk ve ti kha cu. Pathian khi minung hi ti kan biak vek rori khin khi. Si. A cang le an salhsuah, a cang le an to. Cumi kha Pathian an hlat phah lo, Pathian rori kha hitin an rung. Si. An nel tuk. Aw. Ka ti si. Si, mi tampi cu hitawk ah hin riahsiat zat cu kan Laimi cu. Khi ziang ha kan ti ding, Pathian cu kan duh kan ti ko nain Pathian ah thlulut sawn lo in khan kan harsatnak sawn kha Pathian hnakin kan ret tum ṭheu. Cumi si tikah hi Satan in kan nunnak ah nasa zetin a sia zawngin a rak ṭuan man ṭheu. Si. Curuangah a pahnihnak ah cun Baibal pi ih Pathian kawh, Pathian pan kan pumpak ah Bawipa in bawm aw, Bawipa hi vek dinhmun ah ka um kan ti si ahcun ka pumpak nun khalah hin ka tong tam nasa. A liamcia ka tonmi thihlohnak thu thawi pehpar aw siseh, a phunphun khalah hin ka thuanthu ka zoh kir sal le ziangtin ka rak pahṭang thei. Keimah rori khal in, Sama ram te maw ka innsang hmaisa ih in rak thihsan lai ah keimah rori in ka nupi hi ka phum si. Cule khun kan Falam ṭong hmang hi minung pathum an um. Tu hnuah ka zoh kir sal le ziangtin khang lai khan khavek ka rak tuah thei ka ti sehla ka hmuh fengmi cu Pathian ka ko. Bawipa in bawm aw, tiin Pathian ah ka tlu. Si. Cumi kha thupi tuk. Si. A tlangpi thu in hi vek kan ton caan ah hin minung hin ruahsannak ka nei nawn lo timi hi kan thinlung ah um ṭheu. Ruahsannak kan neih lo cun kan cem si ko. Si, si. Cumi tikah Baibal in teh ruahsannak nei lo ngai kan si maw? Timi hi, ziangtin si, ruahsannak nei lo ih a ruat awtu pawl in kan nei lo ngaingai maw? Timi tete hi si in an hlawm nuah thei. A thupi tuk si, a pathumnak ah ziangtin kanmah le kanmah kan tuam hlawm aw ding. Cuvek ninghan riahsiatnak thihlo a si ah maw, sunralnak pakhatkhat maw a rung thlen tikah ruahsannak nung neitu kan si ti hi a thar in kan theih. A thupi ngaingai. Kan cemral kan ti ko nain kan cemral lamlam lo. Ziang ruangah ti si len, Thessalon kuat khatnak bung 4 cang 13, 14 ah ka u le nau tla ti. Beiseinak zianghman nei lo ih riahsia in a ummi pawl vekin kan um lonak dingah a ti. A thi ciami pawl ih thuhla ah thutak nan theih ding ih kan duh a si. Jesuh cu a thi ih a thosal ti kan zum. Curuangah Jesuh zum ih a thimi cu amah thawn hmunkhat ah Pathian in a thoter ding ti kan zum, a ti. Curuangah Jesuh Khrih thihnak nen a thosal timi hin kannih khal kan duhdawtmi pawl hi tu ah kan ṭhen aw. Leidan ah kan hnenah um nawn lo nain thawhsalnak ni ah ni ni khatkhat ah an thosal ding ih kan tong aw lehsal ding timi a nungmi ruahsannak neitu kan si ti kha kan theih ringring ih curuangah tu ah hin annih cu an rak itthat sungmi an a si. Hi lei harsatnak, ṭahnak um nawn lonak hmunah kan tong aw lehsal ding a si. Thawhsalnak ni ah timi ruahsannak nung kha kan kaih it tektek a ṭul. Cumi te kha pathum te kha kanmah le kanmah a hleice in ti, thihlohnak kan ton caan ah sim ding tampi a um ding na. Himi pathum te hman kan kai hnget a si ahcun siang zet. Thupi zet, kha tu na simmi pawl hi mah le mah par ih khi kan dungah tla kan rak sim dah ih, Satan pa hin kanmah hi zaangfah aw tuk dingin khi si tuah caan tampi um ṭheu tikah te. Si, mah le mah hi a thupi zet i midang te nih beiseinak neih ringring kha a ṭha lo tinak si cuang lo nain khi kan beisei vek si lo a thlen lo tikah kanmah le kanmah tla hi, tuna timi pakhat ka uar zetmi cu Pathian nak hmanin kha in run theitu Pathian nak hmanin kan phurrit sawn kha tung sawn ah kan ruat ṭheu tikah khan kha, khami kha thupi zetmi si a, kan lungawi zet i, pakhat te ka lo sut phe duhmi um i, tuah, tu cu mah le mah lamah na ti tikah te. Si, si. Tu minung hi cu kannih a hleice in kan Laimi kan ti ke te. Himi hi khat lamah cun cawn vivo ding thil pakhat ta si, riahsiat ding ha kan ton tikah maw, mi hnemtu si khi thupi zettu pakhat ta si ve kan, phei kha cu mi hnem khi, mi kan hnem kan ti ve tan, mi ning hat deuh deuh nak ve kha maw ti, ṭongkam thiam lo le phei ta cun khi ve khi ta si tikah, kanmah lam in teh khi ziang din si, midang a hnemtu dinhmun i kan va ding thei ding timi te khi tampi lak ihsin ziang ti ding, in bawm theitu dingah in nun lawm thei ke maw? A thupi nasa. Ziangtin midang kan hnem ding, kan keh le vorh ah a ṭapmi, riahsiat a tongmi, kan u le nau, kan rualpi, kan nu le pa, kan kawhhranpi, kan hnaṭuanpi ta an si ding i. Thei lo vek i um men kha ngah lo cu, Pathian thu khan an siang lo, nan phurrit sawng aw tawh lo i ti zo. Asinain i thiam cu a ṭul ve lala. Si. Voi hnih khat cu kha vek caan ah khan kha kanmah ciamco ta thusimtu saya kan si ceng lo ahcun kan caṭong ciamco kha ṭul tuk lem lo. Si. A thupi zetmi cu kha vek ah a pakhatnak ah an thusimmi ṭha tein ngaisak ning. Tuṭhimnak ah na pa i thu ziangtin ha, na nu i thu ziangtin ha, ziangti vekin nan cang si, nan vanglai teh, na pa thawn nan karlak teh. An thinlung i ummi in sim tikah a rak pawh catsak cingcing lo in kha. Khi an thinlung i ummi an ṭah duh le ṭap seh. Sim seh, ṭap seh. Cutawkah khan kha a pakhatnak ah damnak um. Voi tampi cu hi M.Div kan rak kai lai ah Philippine ah competency based counseling timi ah khan piahtana harsatnak kan ton i a phi a tam sawn hi kanmah a si loin a tongtu i par a um cia ti si. Nain an ṭulmi ciang ha ti si len an ninghannak, an riahsiatnak, an sinak vekvek an phorhsuah tikah thinsau tein duhdawtnak thawn ngaithlak saktu an ṭul. Khami zawn te ah nimitin deuh an timi a thinlung i an paimi, sorhsuak na timi kha a hmaisa in na von simmi, mah le mah tuamhlawm awknak te na von simmi, hitawk i ummi sup ringring lo i an von phorhsuahmi ah ngaisak. Si, si. Si. Mi pakhat in hitawk ah a liam ciami maw, a tu rori khalah, aw, ka pa cu cu vek. Ka pa na tel lo cun ka pa vek cun um nawn lo ding, ka nu vek cun um nawn lo ding, ka u vek cun um nawn lo ding. Um ti ve mai ding. Khi a ziang ha rak ti cun, aw, si rori, si rori. Aw, si ngai, a lo duhdawt zet sisi, nan duhdawt zet sisi a. Tin kha, khi anmah lam an tuarnak zate an phorhsuak thu kan rak ngaisak a si len, i cumi hin a pawl. Saya kan si, thusimnak ah Pathian thu thazaang kan pek kha cu thuhran. Cu lo ahcun kha, cumi kha rualpi ṭha khat kan tuah theimi si. Kan rualpi pakhat khat an ton tikah maw? A pahnihnak ahcun thlacam sak aw. Cucu a thupi tuk, Pathian bomnak dil sak awk hi. Na hrangah thla ka lo camsak ti i ṭongkam i kan ti awk hman khi a nuam. A taktak rori in thla kan camsak timi cu Pathian hna ṭuan taktak. Ziangahtile kekkuaimi le a tuarmi le phurritmi sawng theitu taktak cu Pathian. Curuangah Pathian i cahnak sungah an harsatnak kan thlen. Cumi kha ka hmang ringring, hmun pakhat i innsang i thla ka camnak ah ka ti dah ringringmi tla si lem lo. I zu thawi pehpar harsatnak nei a si. A lu parah i ka suang i thla ka camsak tikah nidang i ka rak sal dah lem lo pakhat ummi cu, Bawipa, voi tampi hi zu ruangah hin harsatnak ka tong i thlah duh a thlah thei lo, ron bawm hram aw. A thinlung i zu caknak kha lak hlo sak aw. A thisen zungzam i zu tha, zu power ummi pawl kha lak hlo sak aw, ti thla ka cam i mangbangza in Pathian kutcak a lang ka thei. Tuṭhimnak ah a tuarnak, a ninghannak, a riahsiatnak, cumi pawl hi lak kian sak awla a co lomi lungawinak, a ngamnak nangmah in pe aw ti kan duhsakmi pawl thlacamsak kha a thupi ngaingai ding ti ka ruat, pahnihnak ah maw. Culen a pathumnak ah cun kan Laimi in tu hi kan hman zetmi a si, a sunglawi nain voi tampi USA kan thlen tikah kan daithlan cang maw timi cu ninghang riahsia an um tikah an inn le lo i va pan i va topi. Khimi khi a thupi tuk. Khiti kan va to men, khiti kan va um men khi Pathian in anmah thazaang peknak hrangah a hmang. Curuangah kan va to tikah, cule kan ṭong dingmi cu ka lo bawm theimi um maw? Ziangha, nan innsang hrangah maw? Ziangti lai caan khal in call aw in hmaisong hlah. Ziang si ka tuah dingmi um. Ka lo bawm theimi um. Cumi kha thupi tuk. Kan va to, kan va um tikah ṭongka khal i cutin kan tuah ding e. Cule a netnak ah cun himi thawi pehpar aw, ziangtin kan va hnem ding ti si le, anmah dinhmun ah kanmah kan va ret aw ding. An tuarnak dinhmun ah, an but sungah kanmah kan va hrol aw ve a si le kan aw tin kha theihthiamnak tumpi kha i kan nei ding. Cumi te kha tuiṭum thawi pehpar aw in a hleice in kanmah le kanmah kan tuamhlawm awk dan ding siseh, kan duhdawtmi pawl maw an tuar tik i kan tuamhlawm awknak ding, kan tuamhlawm dan ding pawl ka lo hlawm duhmi lang si sehla. Thupi zet, lungawi zet, sim zo bangin minung hi mahte i um ringring hi kan si lem lo i te. Cumi tikah hin ding han ti a siat tong thei ringring kan si. Thihlohnak ruangah maw, thih tian maw, nun tian maw, ziang vek thu khal ah siseh, hi vek hi tong thei ringring kan si i, himi lakah thupi bikmi cu Pathian thu i kir rori hi si. Pathian thu thawn kan nun kan hnem awk hi Bible ah zoh in kan hlan i a rak tuartu pawl te ziang vek ha an si timi zoh thim i, kanmah le kanmah hnem aw ding siseh, midang hnem thupi cia in hlawmmi parah lungawinak tampi kan nei timi kha ka ron sim thei duh i. Asile, kan in thlirtu pawl hnenah kan lungawi zet timi kha ka ron sim thei duh bet. Cun tu sim rero zo bangin nite te kan nunnak ah a ziang vek thu la khal ah siseh, riahsiat ninghan to thei ringring kan si. Cumi caan ah hi kan tonmi riahsiat ninghannak hmuahhmuah hi Pathian i in theihpiak lomi pakhat hman a um lo. Curuangah in theihsaktu, kan tuar vek hi in tuarsaktu, kan tuarnak hnak hi tuarnak maksak a rak tuar dahtu. Asinain sualforhnak phunkip kha a rak tong ve i, anih cu a sual ve lo, tiah Hebru sung in simmi kan Bawipa Jesuh Khrih hnen i kan pan i, a Thuthang ṭha kan ngai i, a Ca Thianghlim kan siar i, cutiin mah le mah tuamhlawm awk siseh, midang khal tuamhlawm awk i, riahsiat ninghannak lak ihsin luatnak a ngahtu kan si cio theinak dingah a rak ngaitu nan zaten Pathian thluasuahnak lo pek cio hram seh. Hmailam caan khal ah siseh, in rak thlir vivo dingah zaangfah kan lo dil a si timi kha tuahmun in sim duh. Comment khal ah siseh, hi hnak i topic hi vek thu dah run rel uh, himi run tuah uh in ti duhmi um khal a si le, thusuh duh nan neih bet khal a si le, kan cover ngah lomi tete khal kha comment ah nan rak tuah ringring thei i, hi tuahmun ihsin a remcaan tikah ka run lo sang leh ding a si timi khal kha ka run sim thei duh a si. Nan zaten lungawi.